Yamano sana umulikitu Vincent Munda sogotwariganiria oroboti rwa sobwagari. Oscar Bosio matuko makeigo maiga yomo MCA we wodi yaichuni umusike Wycliffe Siocha wesokia nabaigo kumuramo murugibo mugabana we county ya Kisii mei kwambuka arati nanero saliti ogotaikiranirwa oborayo bya ime county ya Kisii nigo litkolia rero ensemo y'abakungu korwase chi county chinge a ime county yo bakoragwa no yo kurigikirwa kyoboteneri bw'abasubati ime county ya Kisii Dr. Sarah Nyanya nakugikiria enkwana ya Siocha nigo baganire umusike Siocha wesokia nagoboigo gusaba okwabera abakungu oseba chie korobekana imeyo mu chibosongo unagotomanya umulikito Bethel Machine. Abanginabo kurase sub county ime county ya Kisii bakurawa ne yokurikero kyobo women rep me county yo moske Dr. Sarah Nyanya nigo besokire na kugikiri nkwana yo mwemse we wodi yaichuni moske Wycliffe Siocha mbande sokumuramo murugibo mugabana me kwambuka arati na oteba nigo akuborwa maskani gochya saba kungu ntuko tuachira amuna abakungu ikiagera omwana oyo etaniri koramo mongino ito fast ready karanche tabase kwibara me fast ready ikiagera na manyete ng'abakungu no akorwa igone reri tangani wera mire ikiagera no aruete so mukungu omukungu tari yaro kuchiko mateberi muna go koregas amangana ari agoteba ngomukungu nero kobikirire gabana yeite tuani nga nero komatebia ere mukaye nero komatebia yago chocha kukwana atwara masikani haro kia masikani akoreta abantu moyo ikiota riko murwaneri bunayo musacha no musacha no mongi no ko dingera chinku ndio ko dinga tishati omurame no maete nabangi na toigwete ngwanchoro so karaboto tene nkyo mongi na first lady akora first lady we mama si egase to ko bera nyomba bageni bache tubageni biya tubageni tubatebi pai chingo kichicho niko batuguteirare engana buna mugabana muno murugyoye niko bagukana kumusira Dr. Fred Matiang'i azokubodekero kyobora ibwenso sibarabatebre niko bagusira omwana yokorwa sorogongo rwagusi ekero gwachira mumongi na kwarageire takorwa roro gakigoko murama tebana taro muchiuria bonero rusiri ororo chakire kurama umongina omotebire bakanga omonto okoro kumatiangi umongina bakani atachiko be president tigamanyaiga Siocha manyere no yominto Matiang'i no yominto question yo tatabie kitoko korera Matiang'i teyo kera bana ba minto intutumaite kubakorera nigobono bamuborie gusikari chikori abasubati na kumugania sikaba kungu na korendo monoye tagosadia sabaire gakoragera. Tunataka kuambia bibi yako pia akuja kwa wamama ajiunge na wamama hawa tukatae sababu tunaona wewe bado unaendelea kudhurumu wamama sababu bado hujaheshimu wamama. You were elected, ulienda kwa induction courts, ukaambiwa tender equality to the assembly na kwa watu wote. Leo hii wewe ni nani? Wewe ni nani unataka kurecture Mei? Mei Simba Arati tunampenda vile hako. Huyo ni mama, ni bibi ya Simba sio bibi yako. Tafuta bibi yako. Wane yozutake takorenkelina ki asikomongina Simba Arati constitution nere kilianga ekere representative ye gwate bwata mararamisi nga yekoira onyairira ase press that is why na tutwachira ase press toko matebinga omwana ominto tali aso kwebereria sikomongina tosike asikwe nigobono bamuburire moske Siocha wesoke na gotiga kwemurungania ase metandao na osaba bakungu bawe maskani abonya taibo nigo barachikorobekana eri kugikiria chingwana chiae. They told me even as I come here I seek that Siocha should come out and apologize to us women who are in Chunu Kingdom and who are there to stay, that he should be able to apologize to us within 24 hours or all of us will be on the streets of Kisii County. Agende abolia mararamisi aya se county atebe buna chandikire gocha se county alisa abwatetia mbichi monda arati
Kuripotiria Ensoko TV kuraiga kaunti ya Kisii, Chepethwel Machin.